Саха сиринеағы күні жылы кетен көрер кейін ихетіндерінен бүгін сарсырды алтышасқа, кейін ұлыстарға 13-15 градус тымны. Күніс 4 градус сылаз болыры көтілдер. Илінеңерге 10-17 градус тымны, күніс 5 градус кәдері сылыр. Соғыру ұлыстарға 9-11 градус тымны, күніс 5 градус сылаз болыры көтілдер. Бүлі білоқтарға ағыз 16 градус тымны, 4-6 градус тымны. Өлуеналын тарды тігер ағыз 16 градус тымны, күніс 4-6 градус сылаз болар. Арғал ұстарға 12-13 градус тымны, күніс 2 жасқа 4-7 градус кәдері етейеға. Қалыман дегер ұлыстарғар 2-9 градус тымны, күніс 1-4 градус сылаз. Жаңға 4-1 градус тымны, күніс 11 градус тымны болыра көтілдір. Қатуғылу арғал ұстарға 14-5 градус тымны, күніс 2 жасқа 4 градус тымны. Онтан жақысқа қорапытығар сарсырды 6 жасқа 9 градус тымны еті. Салғын баттағына әтті 151 мм кетенгенес бүт, күніс ұстата қорапытығар сөкіндеға 2 әтті метр түрген әқтайыл болары көтілдір. Күніс 5 градус кәтті еті еға.